tayang salubungan, ing krusada ning krus ding kayanakan, kaniting pamandalo na king kekatamung parokya. Kaniting aldo, matula tayang pupugayan ampon sasalubungan ing pamanyatang ning krusada ning krus ding kayanakan king kekatamung parokya. Iti ya ing dutung ning krus a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu. Talakad tamu ngeni at ikanta taya ing dalit a pamuklat. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching through a dawning day to freedom and victory, to God's light and endless glory. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to a dawning day, to freedom and victory, to God's life and endless glory. We carry the saving cross through the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching to a dawning day, to freedom and victory, to God's light and endless glory. King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Kapurian at kapasalamatan king Dios a malugud at mapamakalulu, kaniting krusada ning kayanakan. Papagbanalan ne iting oras at panuanan na kata sana ning Ginu. Manalangin tamu. Ginung Dios, pupurian da ka at pasalamatan karing grasyang pagkalub mu kekami. Ngening gaganapan mi ing ritu ning pamananggap at pamanintriga king krus ding kayanakan. Anyawaran mi iti sanang kabanal-banalang krus nang Kristo, pagdala na kaming kapaldanan, kayapan, kapanayan at kanawan. Mananu na sanang iting matibe simbulu ning kekang lugud at kapatawaran manatili kekami. Tairan mu kami, ikaming malugud mung talasalpantaya, ban tuki kami keka, at ilisya mu kami king nanumang kapahamakan at karokan keti king yatu. Antimurin Ginu, turuanan mu kaming mamatawad at munye kapayapan karing balang metung, ba kaming maging karapat-dapat tuki keka, kalupa na ning sinabi nang Jesus, "Nung ing ninuman bisa yang tuki kanaku, kalingwan ne ing sarili na, at pusanan ne ing keyang krus." Ngeni Ginu, makibat kami king kekang aus, uling maniwala kaming kayabe ra ka king kekaming pamaglakbe papunta king keyang kayarian. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesucristo, kasanmetung mu, at ning Banal a Espiritu, at king saup ning Nuan a Virgen Maria. Pamigunam. Para kekatamung Kristiano, ing krus, simbulu ne ning metung a katutuan. King kapamilatan ning pamailasan at kamatayan nang Jesus king krus, miligtas tamu king kasalanan, at binalik na katamung pasibayu king alang angga nang lugud ning Ibpang mayupaya. Kapamilatan ning maligayang pamanyubling mie ning Ginu. Isadya tamu ngeni ing kekatamung sarili, at pabustan taya ing Ginung bayuan na katamu king alang kupas nang lugud. Nganang sinabing Jesus, "Ala nang lugud a maygit pa kesa ketang ibie na ning metung a tau ing bie na para karing kaluguran na." Kaniting aldo, tatangalan taya ing krus nang Kristo, ing tanda a nung nu ya manibatan ing keyang lugud. Idaun tamu ngeni king keyang krus ding kekatamung takut at pigagap king bie. Antimurin, pasalamatan taya ing Ginu king keyang alang sawang pamanantabe kekatamu. Lukluk tamu pu. Ing pamanintriga. Ausan taya ngeni i Justin Clare T. Macabali, ing pamuntuk ning Parish Youth Ministry of Santa Monica Parish, at i Bea Camille M. Punzalan, ing pamuntuk ning Parish of the Lord's Annunciation, ban panimunan da katamu kaniting ritu ning pamanintriga. Aku, i Justin Clare T. Macabali, bilang talasuyu ding kayanakan king parokya nang Santa Monica, intriga ke iting krusada ning Krus ding Kayanakan king parokya ning pamipasyag ning pangabait ning Ginu, anting tanda ning magligtas nang lugud Kristo. Kapamilatan ning keyang pamaglakbe, maging tanda ne sana ning pamamatawad ning Dios a mikatawan tau, ban ing tau milapit ya keya at maging kawangis na. Kapamilatan na niti, mipagkalub sana ing kasalpantayanan, kagiwan, kayantabe karing balang metung. Maging tanda ya naman sana iting krus ning kayanakan king lugud at pakalulu ning Dios. Mananu na sanang lumablab at sumulung ing kekayung kasalpantayanan king pamanatili ning krus ning kayanakan king kekayung parokya. Aku i Bea Camille M. Punzalan, bilang talasuyu ding kayanakan king parokya ning pamipasyag ning pangabait ning Ginu, matula mi yang tatanggapan king mitmung lugud at kababan lub iting krusada ning Krus ding Kayanakan. Akwanan at iyagkas mi ikeng kayanakan ngening kasalukuyan ing kekeng pakibatan bilang alagad nang Jesucristo. Papasyag mi ing kekeng kapagnasan mamusan king krus da ring kekaming pamilya, ning meto balayan, ning lipunan, at ing krus da ring pakakalulu a magdusa keti king yatu. Mangaku ku kambe da ring kayabe kung kayanakan, king ingatan mi ya at pakamalan iting krus ning kayanakan, ban maging dalan ya para king ikasulung ning lugud at kasalpantayanan king Ginu tang Jesucristo. Saupan na kami sana ning Dios a mayupayang tutu, kambe ning Indung Virgen Maria. Ing pamamuge king krus, siklaud tamu pu. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning banal mung krus, inatbus me ing yatu. Ing pakibat tamu, dadaun mi ya, O Ginu, ing kekeng sarili arapan ning kekang krus. Ulitan taya. Dadaun mi ya, O Ginu, ing kekeng sarili arapan ning kekang krus. Nung nuka mepatlu da inawa, pauli ning alang kapara mung lugud kekami. Dadaun mi ya, O Ginu, ing kekeng sarili arapan ning kekang krus. Pauli ning kekang krus, akatmuan mi ing alang kapupusan a pamagligtas, at biklat me ing dalan ning kapayapan at pamisasanmetung keti king yatu. Dadaun mi ya, O Ginu, ing kekeng sarili arapan ning kekang krus. Salamat, Ginu, king kekang krus. Salamat king pamamusan mu kaniti, uli ning lugud mu kekami. Dadaun mi ya, O Ginu, ing kekeng sarili arapan ning kekang krus. O Ginung Jesus, sasabian ku keka ngeni, dakal kekami ing e lubus makaintindi nung bakit kailangan mung dumalan king pamailasa. Dadaun mi ya, O Ginu, ing kekeng sarili arapan ning kekang krus. Anya ngeni, payabut mi, Ginu, ing kekeng kapasalamatan para king kekang krus. Dadaun mi ya, O Ginu, ing kekeng sarili arapan ning kekang krus. Salamat, Ginu, king simbulu ning krus a tetak mu na kanaku manibat pa king umpisa. Dadaun mi ya, O Ginu, ing kekeng sarili arapan ning kekang krus. Ing kanakung pangabinyag, iting simbulu ning kaligtasan, mitatak ne king kanakung pusu't kaladua. Dadaun mi ya, O Ginu, ing kekeng sarili arapan ning kekang krus. Agyang e ku lubus aintindian ing kabaldugan ning kekang krus, ali loko, ali mu naman metung a iskandalu. Nune para kanaku, metung yang simbulu ning kekang lugud, at para king kanakung pangaligtas. Dadaun mi ya, O Ginu, ing kekeng sarili arapan ning kekang krus. Itamu ngan. O Ginu, salamat king pamamusan mu kaniting krus. Ika mismu, salamat king pamanaus mu kanaku, talakad arapan ning krus mu, at para king krus at manalakaran para kaniti. Amen. Ing pamupus a panalangin. Panalangin king krus ning kayanakan. Kapurian at kapasalamatan keka, O Ibpang mayupayang tutu. Regalung tutung maula kekami yang pigkalub mu. Uli na ning Anak mung i Jesus a mikatawang tau, sibli neng matas nang dangalan ning kekaming pangatau. Nuan ka, O Dios ning kayapan, lugud at pakalulu. Inaus mu kami ba mi lang lingapan ding kalulu. Nung nanu man ing ayampang mi king pamanyuyu, gawan mi ing sablang bage agpang king kaburian mu. Kawangis nang Jesus a kekaming Ginu. Anting malalaso asin at maslag a sulu, yampang mi naman ing kekaming lasa at sala king meto yatu. Anting mayap a pastul at maestru, nung nanu ing tutu at ustu, ya mu kabud ing kekaming ituru. Anting dalan, katutuan at bie king pamakiabe mu, O Ginu. Kayabe mi la sang maglakbe ring malilili, mililele, at mitatauling kaparang tau. Anting mabie danum at tinape ning bie karing Samaritano. Ninuman painuman at pakanan mi, e na la sa kumaut dumanup pasibayu. Kaniting krusada ning krus ding kayanakan, kamtan mi sana ing kasalpantayanan, kaygiwan, at kaantabe ding kayanakan keti. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesus a Ginu mi, at tapat ming kayabe king pamaglakbe kambe nang Maria, ing Indung malugud, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Ausan taya ngeni i Brother Mark Enzo Hernandez, ing Vicariate Youth Leader ning Vicariate of Holy Redeemer, ban mamie ing kapasalamatan kekatamu ngan. Mayap a sisilim kekayu ngan. Mumunan dili pu, manyad ku pung kapasalamatan kareng mekipanatad, lalung-lalu na pu king karelang parish Reverend, karerang pari na i Reverendo Father Rafael Paras, at king karelang PPC Coordinator, i Bro Elijah Mandap, at king karela pung Youth Coordinator, i Justin Care Macabali, at pu ing kareyang Parish Youth Councils. Makanyan mu naman pu, pasalamat ku king keni pung pari na ning PLA, i Reverendo Father Paul Velasco, at ing karela pung PPC, i Ariel Macabali, at pu ing karelang Youth Coordinator, i Ricalyn Calma, at ing kaya pung kayantabe na i Bea Camille Punsalan, ing karela pung PYL, and pasalamat ku rin pu kareng karelang Parish Youth Council. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu. Pota pung 7:30 ning bengi, maganap ing panalangin king paralan ning Taizé. Pasibayu pu, potang 7:30 ning bengi, maganap ing pamanalangin king paralan ning Taizé. Dakal pung salamat. Para pu kareng kayanakan a kapatad tamung menatad ibat king parokya nang Santa Monica, atin tamu pung ditak a pamisalu-salu.